Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсызгон лӕвар ног азмӕ. Аз бинонтӕн сӕ ногарӕзт цӕрӕнуӕтты дӕгъӕлтӕ абон радта президент Бибылты Анатолий. Хорздзинад ирвӕзын кӕны дунейы. Акцийы хайадисджытӕ ног азмӕ раарфӕ кодтой ахуыры къабазы ветерантӕн. Ногазон арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дарддӕр уагъд цӕуынц нӕ бӕстӕйы культурон уагдӕтты. Ног азыл сӕмбӕлдзысты сӕ ног хӕрзарӕзт хӕдзӕртты. Не мбӕстаг цалдӕр бинонтӕн се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Уыдонӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ арӕзт ӕрцыдысты райдзаст цӕрӕнуӕттӕ. Амондджын бинонтыл абон азыл президент Бибылты Анатолий ӕмӕ сын цытджын уавӕры радта сӕ хӕдзӕртты дӕгъӕлтӕ. Хорз ногазон лӕвар райстой нӕ республикӕйы аст бинонтӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий абон ацы ногарӕзт хӕдзӕртты амонджы хицӕуттӕн цытджын ӕгъдауӕй радта сӕ хӕдзӕртты дӕгъӕлтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ азыл райдыдта Цхинвалы районы Къостайы хъӕуӕй. Ацы аз ам арӕзт ӕрцыдысты ӕртӕ хӕдзары. Къудухты бинонты хӕдзар бахъыгдард 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Уӕд фӕцӕф хӕдзарӕфсин ӕмӕ уый фӕстӕ амард. Ныр ацы бинонтӕ сӕ ног азыл ӕмбӕлынц ногарӕзт хӕдзары. Къостайы хъӕуы цӕрджытӕй ма ноджыдӕр сӕ иу, Лохты Джамбулат, ссис ног арӕзт хӕдзары хицау. Уымӕн дӕр йӕ ӕрдӕгпырхзӕронд хӕдзары бынаты сарӕзтой 62 квадратон метры йӕ фӕзуат кӕмӕн у, ахӕм райдзаст ӕмӕ хӕрзвадат хӕдзар. Уӕ къахӕрбавӕрд хорзы бонӕфӕд мӕнӕ ацы хӕдзары. Афтӕ зӕгъы ирон ӕмбисонд, кӕд та мӕ мыййаг хӕдзар нӕ сарӕзтай. Уымӕн мӕ хӕдзар саразын зын у, цалдӕр фӕлтӕр фӕсӕрын байдайын чиугай хӕдзӕртты. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ бӕллиц уыдис, ӕмӕ мӕ хӕдзар саразой. Ӕмӕ мыл ахӕм ӕхсызгондзинад ӕрцыди 10 азы фӕстӕ. Йӕ фӕдыл къахихсыд бадӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сырӕзтис мӕнӕ ацы аз мӕ фӕндон. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы нӕ бӕстӕйы хицауадӕн зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ, куыд ын бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын дӕсгай бинонтӕ, кӕцытӕ норӕзт ӕрцыдис ацы аз ӕмӕ ӕмбӕлынц ног хӕдзӕртты. Сӕрды мидӕг бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрстай. Вивортӕ Афганистаны хӕстӕ райдайгӕ. Чидӕриддӕр фыдӕбон уыдис Ирыстоны хъӕухаттӕр уыдтӕ дӕр. Ерын Хуыцауи бӕрзонд радтӕт ӕмӕ дӕ фӕлтӕримӕ дӕ сӕрд рӕсугъд шы кӕнай, дӕ сомбон рӕсугъд шы уа, ӕфсӕмонтӕн дунейы Къостайы хъӕуы ӕртыккаг хӕдзар та Уалыты бинонтӕ. Уыдон бирӕ азты цардысты сӕ зӕронд агъуысты, кӕцыйы бынтондӕр ницы уавӕртӕ уыд. Ӕппӕт ацы азты уыдон хъаст кодтой алы инстанцитӕм ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг баисты ног хӕдзары хицау. Дзӕбӕхӕй фӕцӕрӕд нӕ паддзахад мӕнӕ, нӕ хистӕртӕ иуылдӕр. Чи мын баххуыс кодта, чи мын балӕггад кодта, куыд ӕй зӕгъон, уыдон иуылдӕр дзӕбӕхӕй фӕцӕрӕд. Ӕмӕ адӕмы хорзӕх уӕд. Иу хӕдзар та арӕзт ӕрцыд Тъбеты хъӕуы. Тыджыты Харитоны бинонтӕ сӕ амондыл ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ныр уыдон ӕрцӕрдзысты сӕ ног хӕдзары, кӕд уе нхъӕл нал уыдысты, уӕддӕр. Бира дзӕбӕх уыдзӕни зут Анатолий Мӕгуыр адӕмӕн ӕз мӕгуыр адӕмы фыдхонын. Мӕ дзӕбӕхӕй сӕрӕй Цыппар агъуыстытӕ арӕзт ӕрцыдысты Цхинвалы районы Присы хъӕуы. Дзабиты Ароны, Туаты Гамлеты, Пухаты Клавдияйы бинонтӕн дӕр абон цытджын ӕгъдауӕй радтой сӕ хӕдзӕртты дӕгъӕлтӕ. Стыр бузныг. Ну, нӕ кӕрон бузныг уӕдӕн. Журын дӕр мӕ бон нӕ уагъта. Стыр бузныг кӕжнӕге бӕнӕдыстӕм. Стыр хӕзороди, тайк хӕзороди. Мӕ ныппырхил дӕр мебелӕн дӕр ныппырхӕсты. Мӕ джиурон иудыгӕ сардысты. Ӕмӕ нисфӕрӕзтам, дӕр дымгӕ шифер тоскъӕфтомӕй. Хайуэй бомбарста куыддӕрты фӕтӕдӕр калдимартӕ. Уӕ бирӕ фӕвӕд, хорз ног аз сӕвӕд. Мах тынг тыхст адӕм уыдыстӕм. Ахӕм тыхст уыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ иу хсӕн мӕ шурин куыстон кодтой. Нӕ Ӕмӕ херын уӕ фӕрсы. Ходжы раздӕр хицауадтӕ дӕр уыдис. Ӕрмӕст ӕндӕр сымахӕй бузныг. Стыр бузныг дӕр исты бахӕру. Хуыцау дын ноджыдӕр ахӕм тых раттӕд ӕмӕ хосы кадымӕ хосы бынат 100 азмӕ шы фидар хӕсӕй хуысамондтӕ уӕд. Гобаты ӕфсымӕрты уынгыл цӕрӕг Бестауты Алим дӕр ссис ног хӕдзарамондджы хицау. Ӕдӕппӕт Иугонд Аланийы хӕрзаудӕн фонды хардзӕй ацы аз арӕзт ӕрцыдысты 17 хӕдзары ӕмӕ ацы куыст дарддӕр цӕудзӕн фидӕн аз дӕр. Четкъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Бадзырдтӕ ӕмӕ дарддӕры ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ азы дӕргъы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады архайд уыд фӕстиуӕгджын. Уыдонӕн уыд бирӕ фембӕлдтытӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, хайад райстой алыгъуызон бӕрӕгбонон мадзӕлтты дӕр. Министрады куысты фӕдыл уый афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕйӕн. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн азы фӕуд уыд фӕстиуӕгджын алыхуызон фембӕлдтӕ ӕмӕ бафысгӕ бадзырдтӕй. Ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан Мӕскуыйы фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Евгений Зиничевимӕ. Министртӕ сӕ къухтӕ бафыстой суагъӕйыл уӕлвӕткон уавӕртӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фадыджы дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕхсӕнхицауадон бадзырды бындурыл, кӕцы сӕйраджыдӕр бандавдзӕн Хуссар Ирыстонӕн вертолет рахицӕн кӕныны фарстыл. Ныр бафысгӕ бадзырды бындурыл Уӕлвӕткон уавӕрты министры комкоммӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ бахъуыды рӕстӕджы вертолетӕн йӕ бон уыдзӕн нӕ республикӕмӕ ӕххуысмӕ ратӕхын. По этому положению, к соглашению, чтобы сэкономить время, по звонку министра МЧС Республики Южная Осетия, министру МЧС Российской Федерации, борт будет предоставляться до того времени, как вопрос решится о приобретении Республики Южная Осетия своего уже вертолета с медицинскими модулями, со спасательным оборудованием. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг темӕ ссис уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы паддзахадон фӕсауӕрц саразыны фарст. Бафыстӕуыд бадзырд, куыд ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис 3 азмӕ. В этом году мы законодательно все сделали о создании государственного материального резерва, то есть все законы, которые требуются в Республике Южная Осетия по созданию госрезерва, они у нас уже приняты, они вынесены на правительство и приняты. На следующий год планируется составление проектно-сметной документации на создание госрезерва. На 2020 год уже строительство складов и на 2021 это заполнение складов всем необходимым при чрезвычайных ситуациях, всем необходимым для жизнедеятельности пострадавшего населения. Мӕскуымӕ йӕ балцы фӕлгӕтты Тадтаты Аланӕн цалдӕр фембӕлды уыд Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивджытимӕ. Афтӕ ма уый хайад райста ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн уагъдцӕуӕг бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Министр ма балцы уыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы дӕр. Ам дӕр нысан кодтой ирвӕзынгӕнӕджы бон. Ацы республикӕимӕ дӕр бафыст ӕрцыд бадзырд уӕлвӕткон уавӕртӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фадыджы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл, кӕцы фадат дӕтты дыууӕ республикӕты ведомствӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Также во время встречи обсуждались очень многие вопросы, которые затрагивают работу наших двух ведомств. И я уверен и убежден, что данное соглашение это не останется на бумаге, а оно будет конкретно работать, потому что есть конкретные предложения со стороны наших донецких коллег. Также с нашей стороны есть конкретные предложения по взаимодействию в кризисных ситуациях. И обмен опытом, мы будем посылать своих спасателей, они будут присылать своих спасателей. У них очень хорошая тоже горная подготовка, горные спасатели. Так что нам не помешает обменяться и опытом, и мы еще и будем взаимодействовать, да, наверное, в плане разминирования территории Республики Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министр ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ ма сӕ зӕрды ис ахӕм бадзырд Луганскы Адӕмон Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадимӕ дӕр бафыссын. Уый фӕдыл ныхас цыд Луганскмӕ Тадтаты Аланы балцы рӕстӕджы. Нӕ министр ам дӕр хайад райста ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Йӕ коллегӕтимӕ иумӕ Тадтаты Алан дидинтӕ сӕвӕрдта зынгхуыссынгӕнджыты хъӕбатырдзинады мемориалмӕ. Стӕй йӕ коллегӕты иу хайы схорзӕхджын кодта ведомствӕйон майдантӕй «За содружество». Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ арӕх хъаст кӕнынц телеуынынады алӕвӕрдты гъӕд ӕмбӕлон ӕгъдауыл кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ хъӕстмӕ ӕрбацӕуынц нӕ телеуынынадмӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъын фӕнды, куыд ацы хъуыддаг махӕй аразгӕ нӕу. Телеуынынад дзуапп дӕтты ӕрмӕстдӕр алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ мидисы фӕдыл. Ацы къуыхцыты тыххӕй та бӕрндзинад хӕссынц бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл комитет ӕмӕ йӕ дӕлбаруӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны нысаниуӕг ӕвзонг паддзахадты фарс балӕууыны хъуыддаджы. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд тымбыл фынджы хайадисджыты рдыгӕй. Эксперттӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕддагон политикӕйы ӕнтыстыты фӕдыл дӕр. Республикӕйы дарддӕры райрӕзты хъуыддагыл цы бандӕвта, уыцы цаутӕ бирӕ уыдысты. Куыд зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады балц Сербаг Республикӕмӕ, нӕ дипломатты балц Италимӕ, Испанимӕ ӕмӕ Европӕйы ӕндӕр бӕстӕтӕм, банысан кодта эксперт Уазӕгты Юри. Уымӕй дарддӕр нӕ парламенты депутаттӕ активонӕй архайдтой Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы ӕмӕ Ӕхсӕнпарламентон ассамблеяйы рабадтыты. Ключевое событие во внешней политике 2018 года, да и не только 2018 года, я думаю, что это событие по своей значимости можно назвать таким важным, одним из важнейших событий в сфере внешней политики за последние 5 лет. Это признание со стороны Сирии и первый официальный визит нашего президента в Дамаск. И, соответственно, те отношения межгосударственные, которые у нас сейчас выстраиваются с Сирийской Арабской Республикой. То есть динамика, она очень серьезная. Плюс наряду с выстраиванием, с налаживанием новых контактов, наша республика продолжила развитие уже существующих двусторонних межгосударственных форматов. И в том числе, значит, с Абхазией у нас динамично развивались отношения. И более того, на новый уровень у нас вышло сотрудничество с Донецкой и Луганской народными республиками. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг эксперт Джусойты Алан банысан кодта, нӕ республикӕйӕн хӕларадон бӕстӕтӕ Луганск ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕтӕ, стӕй Сирийы уагъдцӕуӕг мадзӕлтты нӕ хицауады бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ депутатты хайадисты стыр нысаниуӕг. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь ацы азы ахсджиаг цаутӕй сӕ иуы рахуыдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады тыххӕй бадзырд бафыссын. Парламентарии на парламентском уровне мы тоже как бы прикладываем максимум усилий для налаживания отношений с нашими коллегами, с народами тех стран, которые вы перечислили. Главным итогом, я 100% поддерживаю, последних лет, конечно, это признание Сирийской Арабской Республики, независимости Республики Южная Осетия. Важное событие во внешнеполитическом нашем пространстве. Мы, конечно, выстраиваем отношения. Тут представитель торгово-промышленной палаты. Парламент ратифицировал недавно соглашение о торгово-экономическом сотрудничестве. Тоже дает возможность нашим сирийским бизнесменам в определенной части заниматься экономическими вопросами. Что касается новых образований, как многие говорят, Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики, мы с первого дня признали их. Мы часто туда ездим, наши парламентарии. Адӕмон партийы сӕргълӕууӕг депутат Плиты Александр йӕ хъуыды аздӕхта нӕ республикӕмӕ Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы ӕмкуысткӕнынады фадыджы ӕмархайд ӕмӕ перспективӕты фарстмӕ. Ацы республикӕты медицинӕ у размӕцыд ӕмӕ сын ис новаторон фадӕттӕ медицинӕйы фадыджы. Тымбыл фынджы хайадисӕг базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джыккайты Вахтанг ӕрдзырдта ӕфсымӕрон бӕстӕты базарадон минӕвӕрттимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнадӕмон мадзӕлтты хайадисын бӕрзонддӕр кӕны Хуссар Ирыстоны ном ӕмӕ йын фидардӕр кӕны йӕ суверенитет. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ахастытӕ фидардӕр кӕнын хъӕуы алы ӕмвӕзадыл дӕр. Ацы хъуыддаг та хорзырдӕм бандавдзӕн Хуссар Ирыстоны размӕцыдыл. Чысиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Хорздзинад ирвӕзын кӕны дунейы. Ахӕм акцийы фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕ фӕархайынц, цӕмӕй барӕсугъд кӕной, бирӕ азты дӕргъы ахуырады къабазы чи фӕкуыста, уыдонӕн сӕ бӕрӕгбон. Раарфӕ сын кӕнынц, бахӕссынц сын лӕвӕрттӕ дӕр. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ногазон бӕрӕгбоны размӕ нӕ республикӕйы ахуырады министрад сорганизаци кодта акци «Хорздзинад ирвӕзын кӕны дунейы». Акцийы хайадисджытӕ раарфӕ кодтой куысты ветерантӕн, кӕцытӕ бирӕ азты фӕкуыстой ахуыры къабазы. Ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ хъомыладон куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг Надежда Рассохинаимӕ уазӕгуаты бацыдысты сӕ уарзон ахуыргӕнӕг Джиоты Федоры чызг Марьямӕ, кӕцы ныр ис пенсийы. Уый бирӕ азты фӕкуыста ацы скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Алкӕмӕн дӕр уарзон ӕмӕ кадджын адӕймаг бафӕзминаг у абоны ӕвзонг ахуыргӕнджытӕн. Спасибо большое. Ой, вы здесь. И я вас всех поздравляю. Здоровья, счастья, удачи во всех ваших добрых начинаниях. И радуйтесь своей жизнью, родителей и окружающих всех. Нарыкъаты Николайы чызг Любовь дӕр бирӕ азты фӕкуыста ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ныр у амондджын мад ӕмӕ нана. Пенсийы рацӕугӕйӕ дӕр уый у цӕвиттойнаг рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ йӕ уарзон скъолайы дӕр нӕ рох кӕнынц. Йӕ коллегӕтӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ рауагъдонты хсӕн стыр кад ис Абайты Эсма Григорийы чызгӕн дӕр. Шестую школу кончали мои дети, мои внуки. Я сама работала. Это любимая школа. Пенсийы чи рацыд, уыцы ахуыргӕнджытӕ ахуыргӕнӕджы боны кӕнӕ ӕндӕр бӕрӕгбонты лӕвӕрттӕ мыййаг нӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ ӕрхъуыды кӕной, ӕрбадзурой сӕм сӕ уарзон скъолайы ӕмӕ сын арфӕ ракӕной. Акци Хорздзинад ирвӕзын кӕны дунейы хайадисджытӕ бацархайдзысты, цӕмӕй аххӕссой алкӕуыл дӕр ӕмӕ сын барӕсугъд кӕной сӕ ногазон бӕрӕгбон. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой йын йӕ царды ӕмӕ сфӕлдыстадыл, стӕй йӕ конд нывтыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд брифинг зындгонд ирон нывгӕнӕг Хъотайты Григолы номыл культурӕйы хӕрзаудӕн фонды минӕвӕртты хайадистӕй. Брифингы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фонды сӕрдар Хъотайты Елена радзырдта Ростовмӕ сӕ балцы фӕдыл, цыран уыдон хайад райстой Плиты Иссӕйы райгуырдыл 115 азы сыхӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Ростовы хӕстон историон музейы центры ӕвӕрд ис Хъотайты Григолы конд 3 метры бӕрзӕндӕн Плиты Иссӕйы ныв. Зындгонд ирон нывгӕнӕджы номыл хӕрзаудӕн фонд ӕмӕ Ростовы хӕстон музейы ӕхсӕн сфидар сты хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ныр та фонды минӕвӕрттӕ сфӕнд кодтой уымӕн зындгонд инӕлары бюст балӕвар кӕнын. Эта идея принадлежала Маргарите Плиевой, членам правления фонда, которым Маргарита является. Скульптором этого бюста был наш с вами соотечественник, выходец из города Цхинвал, это Плиев Владимир, что было, конечно, еще и символично. Два Плиевых приняли участие в этом прекрасном мероприятии. На высоком уровне она была выполнена. Ростовчане остались в восторге и были благодарны такому дару. Ибо, к сожалению, музей, который был образован Исса Плиевым и который 10 лет Исса Плиев возглавляла Северокавказский военный округ, по сей день, к сожалению, у них бюста не было. Философон зонӕдты кандидат Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты доцент Дзугаты Къоста ӕрдзырдта Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, йӕ конд нывтыл, стӕй зындгонд ирон хӕстон балхон Плиты Иссӕйы хъӕбатырдзинады тыххӕй. Портрет Исса Плиева, который, значит, находится сейчас в военно-историческом музее Ростова, это потрясающая совершенно работа. Вот передан внутренний мир этого великого полководца. В этом году нам, вот благодаря фонду, значит, Григория Кутаева, благодаря инициативе, о которой рассказали присутствующие здесь, удалось его бюст вручить в дар военно-историческому музею Южного военного округа, которым он командовал 10 лет. Гораздо больше, чем любой другой из командующих. Зындгонд ирон нывгӕнӕг Хъотайты Григолы номыл хӕрзаудӕн фонды минӕвӕрттӕ ма ӕрдзырдтой организацийӕн йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ саразын цы бантыст ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Чысиаты Алинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Юстицийы министрады кусджыты сывӕллӕттӕн абон горӕты культурӕйы хӕдзары сарӕзтой ногазон бӕрӕгбонон мадзал. Уый сорганизаци кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис равдыста министр Лалыты Зӕлинӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг аргъӕутты хъайтартимӕ иумӕ кафыдысты сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сӕ хъӕлдзӕг кодтой. Мадзалы фӕуды традицимӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Назбӕлас, Митын Дада ӕмӕ Митын чызг ногазон бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ. Уыдон та цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн. Сывӕллӕтты библиотекӕйы бацӕттӕгонд бӕрӕгбонон изӕр рауад тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ аив, ӕмӕ райгондӕй баззадысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Ног азы размӕ ӕппӕт иумӕйаг ахуырадон ӕмӕ культурон уагдӕтты уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, кӕцыты сӕйраг хъайтартӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн ногазон бӕрӕгбон у хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд аргъауы рӕстӕг. Ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты библиотекӕйы дӕр ӕмӕ дзы хайад райстой ӕвзонг чиныгкӕсджытӕ. Назбӕлас, Митын Дада ӕмӕ Митын чызг, цыма хъӕуы хуыздӕр сывӕллӕттӕ ӕцӕг бӕрӕгбонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ сӕ цӕмӕй Митын Дадайы къухӕй райсой, уый тыххӕй радзурын хъӕуы ӕмдзӕвгӕ, ӕмӕ ӕххӕст кодтой сывӕллӕттӕ дӕр. Все невзгоды и обиды заметет порошей, настроение поднимет, это в его власти, и подарит всем на свете и любовь, и счастье. Сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Джиоты Алла ӕмӕ библиотекӕйы хъуыддӕгты фӕдыл культурӕйы министрады сӕйраг специалист Дриаты Нателла ногазон арфӕтӕ ракодтой ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, библиотекӕйы чиныгкӕсджытӕ алы хатт дӕр активон хайад райсынц ӕппӕт мадзӕлтты дӕр. Желаю вот детям, чтобы вы были вот такие же красивые, как сегодня, и чтобы вы были здоровы. То, что вы такие красивые и нарядные, это заслуга ваших родителей. И я желаю вашим родителям, чтобы они были тоже здоровы, чтобы у них было много сил, чтобы вас вот так хорошо наряжать. Ребята, с Новым годом вас поздравляю еще раз. Большое вам спасибо. Я надеюсь, что это у нас не первый, не последний праздник, который устраиваете вы в библиотеке. И я хочу, чтобы, ребята, мы дружили с библиотекой. Школа, библиотека и родители вместе. Вот тогда мы вас воспитаем нормальных, читающих, знающих детей. Сывӕллӕттӕ тынг уарзынц ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ацы диссаджы бӕрӕгбонмӕ. Ног аз сын свӕййы диссӕгты, лӕвӕртты ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг. Подароктӕ мын дӕттынц. Елка украшать кӕнӕм, зымӕг уарзын. Нужно всем ребятам нам хорошо учиться, и великий Дед Мороз воплотить желание. Всем подарки принесет, радость, понимание. Елка светится в огнях, пахнут мандарины. Пусть счастье будет всем в Новый год единый. Ногазон бонтӕ нымад цӕуынц диссӕгтӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ хӕсгӕнӕн бонтыл, уӕд сыххӕст вӕййынц сӕ бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ. Бӕрӕгбон рауад тынг аив ӕмӕ ногазон мадзалы уазджытӕ дӕр цин кодтой сывӕллӕттимӕ иумӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Аланийы горӕт Ӕрыдоны уагъд цыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй первенствойы чемпионаты ӕвзӕнгты хсӕн. Чемпионаты хайад райста не мбӕстаг Бесаты Алан дӕр ӕмӕ равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, бацахста фыццаг бынат 35 килограмм категорийы. Йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ ныридӕгӕн ӕвзонг спортсменӕн ис ӕнтыстытӕ, бирӕ майдантӕ ӕмӕ грамотатӕ. Ӕрыдоны ссыдис чемпионат ӕмӕ ӕз бацахстон фыццаг бынат. Ма мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн Гӕджиты Артурӕн стыр бузныг. Уымӕй размӕ дӕр дӕн ӕндӕр чемпионаты ӕмӕ дзы бацахстон фыццаг бынат. Иуӕй-иу мӕм и 16 медалы. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртынӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ эфир нын адарддӕр кӕндзӕнис традицион рубрикӕ «Фонтан желаний». Стауын иу хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры ног 2019 азы. Ног азы хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ.